Neurony w istocie białej w mózgu niszczone są jeszcze przez 6 tygodni po odstawieniu alkoholu. Jeszcze 6 tygodni po odstawieniu alkoholu dochodzi do uszkodzeń mózgu, wynika z nowych badań. Ich wyniki zaprzeczają wcześniejszym założeniom, według których z początkiem trzeźwości mózg zaczyna się regenerować. Choć od dawna wiadomo, że alkohol na różne sposoby uszkadza mózg, zrozumienie tego, co dzieje się krótko po odstawieniu kieliszka, jest wciąż niewielkie. Co dzieje się w tym momencie, sprawdzili naukowcy z Instytutu Neuronauki Hiszpańskiej Narodowej Rady Badań Naukowych oraz ich współpracownik z niemieckiego Centralnego Instytutu Zdrowia Psychicznego w Mannheim. Za pomocą rezonansu magnetycznego naukowcy przyglądali się mózgom pacjentów leczących się z uzależnienia alkoholowego. Ważnym aspektem naszego badania jest to, że uczestniczący w nim pacjenci brali udział w klinicznym programie detoksyfikacji, więc ich spożycie uzależniających substancji było pod kontrolą. To dawało gwarancję, że nie pili oni alkoholu. Faza abstynencji mogła być więc dokładnie obserwowana, podkreśla kierujący projektem dr Santiago Canals. Równolegle naukowcy obserwowali mózgi specjalnych laboratoryjnych szczurów, którym smakuje alkohol. To pozwoliło na precyzyjne badanie wpływu rozwoju uzależnienia na mózg. Wyniki zaskoczyły ekspertów. Jeszcze 6 tygodni po zaprzestaniu picia u ochotników dochodziło do uszkodzeń istoty białej. Zmiany są najsilniejsze w spoidle wielkim oraz w strzępku. Spoidło wielkie uczestniczy w komunikacji między półkulami. Natomiast strzępek zawiera włókna nerwowe, które odpowiadają za komunikację między hipokampem, podstawowa struktura odpowiedzialna za pamięć, oraz jądrem półleżącym i korą przedczołową, wyjaśnia do Canals. Jądro półleżące to część tzw. układu nagrody odpowiedzialnego za poczucie przyjemności, zaś kora przedczołowa ma m.in. kluczowe znaczenie dla umiejętności podejmowania decyzji. Dotąd nikt nie chciał wierzyć, że bez alkoholu uszkodzenia mózgu nadal postępują, podkreśla dr Canals. Uszkodzenia dotyczyły głównie prawej półkuli i przednich obszarów. Odkrycie zaprzecza dotychczasowej teorii, według której zaraz po odstawieniu alkoholu rozpoczyna się regeneracja mózgu.